nii , jätkame siis teekonda Mihkliga , lähme nüüd järgmisse kohta . ma panen endale kõrvaklappidele kõrva . siis tuleb parem sound mängule . nii , ralli palun . Ralli . margime traktori juurde või ? ma arvan küll jah . kaks sõpsi koos . meie trakats ja meie paat . see on okei , aga siin polegi vaja kaugemale minna . Oota , aga traktor sai vist täis pandud . ma arvan küll . vaatame , traktori inventaris sai ühe luku panna , mitte rohkem . oleme kõik mõlemad oleme . lukke võtsid või ? Lukke ? ei , mina ei pidanud võtma lukke . okei . sa ei võtnud ise jah ? ei . jäi kahe silma vahele , ma olen käinud kah korra siis . lukud jäid kahe silma vahele . kuram jah , lukud . kui leiame hea koha , siis saab lukku panna . siin on ka veel mingi pibo ja . kuule , ma ei liigu . oled kuival . kuival raisk . oota , ma panen . on ankur , no nüüd lükka . pane veel . mine . pane veel . pane veel ühe korra . pane jalaga . väga hea , nüüd ma arvan , on hea . oota . külm on või ? no ma pean kütma , aga ma tahan üleval kütta . viska need paberid ahju , kuule . mis seal ahju ees on , ma tegin juba ahju lahti . ei , üleval , üleval . jaa . ma lähen vaatan , mis sellest lipust sai , mille ma ära kleimisin , kas keegi on selle tagasi kleiminud või ei ole . siia siis . nii , lukud kaasas , tulen sinu poole . et oleks , jah , okei okay. , ma väga ei kuulnud , ma natuke kuulsin seda paadi häält , aga mitte eriti . Mitte eriti . kas te natuke kuulis ? Tuleb kohe jälle meelde Kreisi raadio , mitte eriti . Kas teie poiste kononeerite ka seal tagareas , siis kui poisid , tüdrukud laval lindikavaga esinevad ? aga siis oli see ükskord , oli nii . oli nii , ja , ja . näe , see roheline lipp on siin . kuidas sul need kõik nii hästi meelde jäävad ? Overtake on 2 tundi ja 33 minutit . huvitav , kes , miks ja kes selle lipu pani siia ? teed . nüüd peaks tegema karu või mingi loom . mul on praegu stamina on see loom , sa vaata seni . kusjuures sellel ei ole üldse nii head sihikut , kui sellel teisel oli . ma lähen sinust ruttu kaugemale . et kui ta tuleb su juurde ja sul pole stamina , siis siis ma pääseksin . võib juhtuda küll nii jah .
Ma mõtlesin just, et sa meelitad ära siis, aga ei. Just, seda ma tahtsingi öelda. Just. No meil on selles mõttes Päästad praegu. Ära või midagi, aga ei. Praegu on juba automaat käes, siin ei ole karul enam mingi chance siin. Söösta, katan. Ei, vastupidi. Söösta, katan lauda. Ja teeme on lemmikhüpet. Oho. Saingi vigastuse, jah. On tainas, noh. Ta hüppas rohkem, kui sa oleksid tahtnud. Ujutad sa pilti, noh. Kas saab olla veel tainam, noh? Sulle ei juhtu siukest asja, või? On juhtunud ikka, jah. Seal ei tohi ka üldse hüpata põhimõtteliselt vist nagu selle. Ei, no vaata, nii võib on ju. Aga sa, kui sa hüppad näiteks natuke kõrgema koha peal. Hoiame paremale rohkem. Kõrgema koha peal toi hüppad. Näiteks kui ma siit hüppaksin kivi pealt praegu, siis oks korras ka. Või viskan siia põõsasse korra. Aga proovime igaks juuks, äkki ikka ei ole õige. Äkki su ennustus ei ole õige. Proovime igaks juuks. No kõik teooriat peab ikka ju järgi katsetama, sa tead ju. Sa vist ei taha, ma saan aru. Nii, kus see Mihkel nüüd jäi seal? Ühes põõsas olen. Teeb mingid asju. Teada, mida ta teeb seal. Ka põõsas tehakse. Noh. Sahistatakse. Näe, pein on. Oota, ma võtan nüüd painkilleri, ma vaatan, mis juhtub. Võimalusi on mitmeid. Nad pahaks läinud muidugi see painkiller, aga no, pole hull. Ole ammu maisipõlul olnud, saab siin sahistada. Ei ole midagi. Leidsin ühe maisi. Eit. Oki bastard. Nüüd krõbin käib. Nagu see samasugune krõbin, nagu see taksikoel, kes sööb porgandit. Seda krõbinat ma ei tea. Videos on, Facebookis on üks video, kus taksikoel sööb porgandit. Jänese kõrvad on pähe pandud või mis iganes ja siis. Jah. Nii, juba jälle olen mul... Stamina saab otsa. Ruttu üle tee ja järgmine põõsas palun. Vabaa! Süda käib tõgõ. Mis on meie plaan? Kas me lähme sisse piauksest väravast sealt, kus me nüüd viimasel ajal oleme käinud ja teeme need majatoad tühjaks kõigepealt? Korval, see on hea plaan, jah. See teie tubade plaan on hea plaan. Ja seal on need tööstustuad ka ja seal tööstustubades saad sa skräppi ja ma saan sulle selle smufleri ära teha. Äkki me saame lõpuks mulle selle uue trelli. Jaa, trelli. Nüüd saaks ära teha. Kas teha selle kõrdi? Vibupüssi, vaikse vibupüssi, see on ikka. Nüüd võid panna puud ka sisse. Oskad panna või? Kõik. Peenemad alla jämedanud peale. Jah. Näed, Mihkel käib kodune survival käib. Õige. Kas me liigahtame või sa puhkad? Jah, näeme. Mul on kahe. Ma sööstan, sa katta. Ma võin teha igast asju siin. Kõik asjad ma teen. Näe, siin ongi need laod. Need samad kolm ladu siin. Haa, need on need sementilaod. Ei ole, need on sementilaod. See ei ole see koht, mida ma mõtlen. Vaatame. Meil on seal otsas, on teises otsas vist on need garaažimoodi laud. Siit saaks ka sisse muidugi. Näe, siin on ka mingid garaažid, vaata. Neid saaks raudselt lukku panna. Ja lähme vaatame sinna siis. Oota. Ootan oma selle täis. Siin on, millal see robot tuleb nüüd siin? Ah, seal on praegu. Okei. Okay. Nii. Uks lahti muideks. On ja robot on siin. Tuleb nüüd meie poole, et sa tead. Ja ma olen peidus praegu, ma mõtlen, et kas siin huvitav on keegi.
seisates. Uks on lahti, siin on ka uks lahti. Aga lockerid on lukus. Robotaks minema. Ma lähen korra nendesse ka... Nendesse... Peitsin toolkiti, täis, 50 toolkiti, lockerid on lukus. Aa, siin on siuke väikene kuubik, vaata näe. Aga samas me saaksime jääd kõik võtta endale. Ja siis tekiks nagu selline nagu... Aga see on peldik on keskmine. Väga palju lärmi ei taha teha, ma panen. Zombi oli seal. Ma tulen ka sinna. Siin õues kohe on ka zombi, aknast paistis. Ei tahagi väga siin... Noormes, juba sa siin nähti. Olid see sina? Mm-hmm. Näe üks metal scrap. Zombid on perverdid tulevad nüüd sealt, jah? Oota. Uks jäi mõdeks lahti. Oho, oho, oho. Keegi saab tappa. Ülevalt tuleb alla üks zombi. Veel üks zombi ülevalt. Veel üks zombi. Mul sai aku tühjaks. Putka vaht. Mul sai tühjaks veel. Need läksid närvise lõuas, vaata. Tõn. Sealt takis tulistada mind praegu. Päris palju zombisid oli siin praegult. Mul on vaja natuke ravida ka ennast. Mis räägid? Panid puud ära või? Nüüd sa pead ootama, kuni ma tulen. Nüüd sa võid siin... Tuli, aitäh sulle. Vaat siin oli hea akna koht, kus mõlemad need kõradi tained oleks saanud mind tulistada. Ma olin päris kahe tule vahel vahel. Sain siit... Need on sinu need kaltsud siin maas või? Mhm. Ravisin ennast praegast. Kusenutuse nurka. Siit läks ära see, ma ei tea, kas ma liigun vaikselt ülesse. Nagu ta tagasi tuleb. No hakkame siin, vaatame siis läbi siin, mis siin on. Ühe metal scrapi sain, palju sul vaja oli? 4 on veel vaja siis. Need zombi, ei ära choppi zombid praegu. Siit on vaja siis, ma arvan, et kattu rääks, meil on suvalisi 10 scrapi vaja, sa rääksi. Nii, kuule, ma leidsin siit ühe raksuid topi. Ma arvan, et selle võib rääksiks lõigata. See, siit saab head rääksid. Kas siin on vahet, millisest rääksid me teeme? No muidugi, selles mõttes, kui on mustad, zombidelt sa käest saad ju ainult musta kaltsu ja on see musta kaltsu, kui sa ei saa ennast ravida. Ei, ei, mul on vaja 10 rääksid lippu teha, selles mõttes. Aa, lippu teha, mis on rääkse. Aa, siit ma sain ka hunniku. Nii, siin mul on... Siin võib musta siit ka panna. Jaa, jaa, seal on vist suvi, savimeks kohed. Ma tulin vetsu korra, ma käin pissid sinna ära. Vaatame, saab pihtega. Potli kaas on kinni, aga noh. Oh, äge. Ritsib tagasi ka veel, naate. Jaa. See on, jah. Vastik lugu. See on, jah. Nii 4-8, nüüd mul alus 10 tekki. No, terve hunnik. Ma loodan, et need mustad kaltsud su sobivad. Aga mul on puhtaid ka pakkuda. See oli jah, kuradi pritsipiga. See, et kaks venda on peldikus ja kusevad ja siis tuleb üks väiksem vend ja hakkab ka kusema ja
ja silmad kangesti käivad ja suur mees paab tähed, et silmad käivad kinni lahti kiiresti. Küsib, et no, kuidas teil on, te olete ka keevitaja? Ei ole, pritsib. Seda ma olen kuulnud, sa oled rääkinud. Nii. Kolmas korrus, või siin on käidud teile? Ei üleval, ülesse. Huvita, kus need tainad siia ka näevad? Siis teiselt poolt kindlasti näevad. Need on head silmad. Need on vist jah, head silmad. Jah. Väikse prille. Sealt ta ei näinud nüüd. Jõulukaunistus. Maas siin. See. See ongi jõulukaunistus. See on jõulukaunistus. See ongi see sama jõulukaunistus. Toho. Kust ja kuidas nüüd nähti? Ja kas tegu oli meiega või kellegi teisega? Kindlasti nägi mind või sind. No aga ma tulin tepist üles praegast ju. No ta näeb ju aknast. On pervert. Võis mind ka näha muidugi. Võis vabalt mind ka näha. Nüüd ta tuli vaatama ainult. Järelikult see oli sealt poolt. Järelikult ta võis see olla mina. Kui ma siia lähen. Nüüd nägi. Ma läksin meile kakne juurde. Nüüd nägi. Aga ma närvin, et seal all. Võiks, et hakkab ööpi tulema vist. Aga jah. Õnneks meid enam see ei kõiguta. Sina ole või? Mina väga. Paneks sina, üks mees tuli tuvast välja. Jah, kes see võõras mees siin toimetab? No nii. Nii, palju sul skräppi koos on? Üks. Siit ei saa skräppi, me peame pea maija sinna suurde maija minema, siis saame skräppi. Kus sa nüüd läksid siis siin all? Tagant välja jälle. Tainaid. Jägi sind, jah. Kus kohas need nüüd tulevad? Kes need meed? Kas me jõuame siit välja minna või? Lähme me tagasi müürist, müüri tagant lähme. No. Aa, tuleb praegu siia poole. Tuleb praegu siia poole. Aga siia nii kui nii ei tule ju. Või tuleb või? Näe, garaas on lahti. Kas sina tegid või? Mina tegin. Ah, ei, seda garaas. Kolm tükki, neli tükki. Ei teinud. Garaasi ma ei teinud lahti. Mina käisin nendest majades. Need kaks ust tegin. Ma ei mäleta, kas nad olid lahti või olnud. Kõik tervese rivi on lahti. Siin on käidud. Jookseme välja siit siis. Tervese rivi on tühjaks tehtud, jah. Ma saan pärast läbi tulla. Pärast mida? Me seal ära käime. Muidugi need garaasid oleks ka head, aga isegi oleks äkki need paremad veel, sest siin on kaks tükki käivad, vaata, vaheldumisi. Aga noh, endal on ka siit garaasid. Noh, ei see algus tegemine on savi. No lähme. Sa tahad kus nüüd siit üle minna, nüüd? No me peame nüüd ümber nurga minema. Ma ei tahaks mingit tüüpidele otsa sattuda. Siis tegelikult oli selle maja uks ka lahti, aga nii zombid olid sees kui ka varustus oli nagu ju kastides. No, kuuleme. Kui tunne on, et üks võimalus oleks minna. Vaata sisse. Ma vaatan nurga taha. Midagi leidsid, ei leidnud? Ühe luku leidsin ja banditsid.
Oota, ma puhkan oma selle ära. Kummale poole me... Ei, ära kogaks pilli praegu. Kummale poole me lähme? Lähme siis vasakule poole, siin on suurde garaaži, ma arvan, kõigepealt. Vasak... No jah, praegu on niimoodi, et üks suur maja on vasakul, teine suur maja on paremal. Ja katus on siin üleval. Saab katuse kaudu... Või noh... No vasakul pool oli see rõõmuse maja, kus oli, kus on see aparaadid sees. Mõlemas majas on aparaadid sees. No see, ei olnud valmis või? Oot, ma just on söömine on poolele. Vasakul pool on see suur. Ei, no siin on täpselt ühesus majad on kahel pool. See maja ja see maja. Mina mõlemad ei. Ühesugused majad. On või? Jaa, lihtsalt, jaa, täpselt kaks ühesugust maja. Aa, see on see koht, okei. No see on see, kus on jah, tootmisruumid, aga lähme siis, me saame kohe alt sinna tootmisruumi. Oota, ma vaatan nüüd siit viilun ukse vahelt. Vasakult poolt kuulen kedagi tulemas. No ma mõtlen seda. Tuleb, jah? Nii. Vieras ringi. Vieras ringi, jah. Ma kujutan ette, et nüüd tuleb paremalt poolt ka keegi. Ja siin on uks lahti. Sealt tuleb. See ju nägi mind. Lähme siia taha peitu. Kas need tüübid on seni ikka veel territooriumil või nad on ära läinud? See on hea küsimus. Selles mõttes, et... Ma kohe saame teada, kui maie sisse lähme ja vaatame, et seal on mingid asjad vedelad maas, siis järelikult on nad ikkagi juba päris ammu siin käinud. Kus kohta me lähme? Sasakule? No, jah. See läks nüüd ära või? Jah. Mine siis? No, ei, ma ei saa minna, üks tuleb just sealt. Aa. Me peame selle laskma tagasi keerata, siis saame minna. Aa, jah. Läheb. Ma liigun. Liigun suga kaasa. Ainast tuleb juba. Nii, uks on lahti. Hoian sinu jaoks ukse lahti. Siin on käidud raudselt. Siin on... Mul, ma olen veel siin. Raud liigub siin Tainas. Zombi, jah. Või pleagu palju sul nüüd seal on. Ma ei saa siin taitama ka tulla, see seisab siin lihtsalt. Nüüd lähed tagasi. Kuidas ma saan tast mööda? Oi plea! Teete nalja või? Ei tee nalja. Zombisi tapame. Aga sa oled seal kõrgel, see on hästi. Asi on naljast kaugel. See vahib sealt uksest selle. Ma olen siin sees, näed, ja siin vastas. Oi, kui palju sul on. Said ikka korraliku paugu. Õhus sain 22 presentit kohe. Oho, väga hea ju. Tundub, et siin ei ole ikka käidud, sest kuidas need elus on, et zombid muidu? Ei, no on ikka käidud, aga lihtsalt zombid sünnivad varem tagasi, kui uksed kinni lähevad. Kui uksed lähevad kinni ilmselt serveri restardiga. Mhm.
Nii kaua kui serveri restarti ei ole, nii kaua need uksed ongi lahti ja... Wire cutters. Mis ma tahtsin teha nüüd? Ootan, tuleta mu maitu mu meelde. Mis ta wire'it võttes? Ma maasin painkillerit võtta. Jah, siin on masinad kõik olemas. Pam, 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 pam. Metal scrap. Või mul wire cuttereid kõvasti leidnud siit praegu. Siin on jah. Selles ongi probleem, et kõik uksed on lahti. Sellepärast nad tulid. Seal, okei. Okay. Sa vaatsid siin läbi juba kõik, jah? Jah, seal on kõik vaatud. Nii, ma teen sulle selle muffleri ära ruttu. Kruvi keere ja väga hea. Aga miks ma seda teha ei saa? Vaata, mis see puhul. Teip, õlu. Mul ei ole teipi kasas siis või? Ma ei võtnud teipi kaasa, ega sa teipi pole leidnud. No me varsti leiame teipi, ma olen päris kindel. Lähme siis, käime siit ülevalt ringi ära, alt on teetud kõik. Teise korra pealt, siin on robot just läheb sealt mööda. Oota, ma vaatan, kas mu relv on laetud. On. Kindaid ja kummikindaid ei ole vaja võtta mida fishing hat. Ei ära pane seda. Pani jälle selle võrdi jura vähe, endal on korralik kiiva. Vennad on siit edasi läinud. Ägi sind või? Minnagi, jah. Pani püsti ja ta just tuli sealt. Veel ei ole teipi leidnud. Jägi sind jälle, jah? Mhm, täitsa perses kasti läbi akna näeb ulme vendres. No tšau! Meil action käib. Vennad on siit täpselt seda sama marsruuti mööda läinud. Kõik uksed on siin lahti. Aga sa oled seal. Okei, tule. Ma lähen katusele, siis ma saan kundi valvata. Nii, see tuleb sealt poolt. Kus sa välja läksid sealt? No see uks, mis lahti on. Sa tagavesid võistid ära, et mida? Jaa. Nii, sa ütle mulle kui. Ta on siin just. Ja paremalt poolt tuleb ka, nii et praegu ei saa. Olemad tüübid on kohal. Nii, vasakupoolne keeras ringi.
parempoolne, ma arvan, liikub ka ära. Ma vaatan kohe. Jaa, teda ei ole siin. Siin on... Patarei oli mul kaasas ilusti, jah, oli kaasas ära, jah. Zombi? Zombi. Kohe tuleb neid siin must miljon, ma olen see kindel. Mhm. Ma arvan, et siin toas. Ei, ma arvan, et on siin toas. Ei olegi. Ma vaatan siit üle tuppa. Põldikus ei ole. Millises sa tuppa? Sa läksid sellest toas käsid juba või? Ma ei tea, ma läksin otsa... Ah, ta on siin tagatoas kuskil kõik. Ma lähen siia suurde taha tuppa nüüd. Kas ma lasen siis birdshotidega või nii kehvasti laseb kudega? Me tulime just territooriumile, ma ei tea. Lähed siia tuppa. Siin on tühjus. Nüüd ma tulen vist sinu tuppa, kus sina oled. Jah, mina tegin ukse lähti. Lähed siis välja siit. Nii, siis tähme siit minema, siin ei ole siis midagi rohkem teha. Backtape'i pole olnud, jah. Või veel. Siin on kinni huvitav kombel. Ei, ma võtan siit. Läksin trepist alle ja vasakule. Ma arvan, ma lähen siit nüüd. Näe, leidsin backtape'i. Yes. Aga jah. Ma lähen võtan need ära, mis siin on nüüd. Siin oli ka takteipi, sul on takteipi, ma panen igaks juks kattis. On olemas nüüd juba. Võime just siia. Aha, siin on sõber. Aha, väga ilus. Jah, võtta stamina kulub, kui kuradi küükakil käib vend. Need on seal. Siis on ilmas üks joostava. Ja sul läks... No ma ei saa praegu suga rääkida, aga... Ei, aga säratid vist on. Ma siin seda tainast. Aga sa läksid alla, okei. Tulen ka alla siis. Mida teha? Ja seda on uuritav, aga meil on säratid või sai otsa veel. Nii, nüüd ma saan sulle su muffleri teha. Mhm, väga väga hea. Toit on otsas.
Noh, kruvi keeraja ja naelu ja. Wow. Toon sulle ära need asjad. Näe, siit tuli veel skräppi. Saad üleval veel või? Mhm. Leidsid seal või mis sa teed? Sõin praegu. Oo, veel üks kruvikeere. Oh. Ja veel skräppi. Ma proovin korra veed sees. Veel skräppi. Palju sul puudu oli? Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse on. Kolm on puudu. Vist. No, siis on olemas, ma arvan. Veel üks duct tape. Aa, siin WC-s ta ei täida ära. Tegelikult oota. Minu pudelit. Vip. Kas me lähme alt välja või kuidas me teeme? Ma arvan mitte. Aga seal pool on sul käimata veel vist? Ei, sealt on ring juba peal. Millal me pausid teeme, Kristjan? Me ei tea, millal me tahame. Võime kohe ka teha, kui tahad. Söögipausi. Ja söögipausi võib teha küll, jah. Siis peaks minema kuhugi kohta, ühte kohta peaks minema, kus me oleme mitte väga... Mida ta nüüd teeb? Kas ta kasutab mul tõesti selle niidirulli ära või? Kas ta on nii loll või? Pum-pum. Nii, aga põhimõtteliselt me võiks siis teha niimoodi, et me võiksime minna ära järgmises... Oota, kas me lähme... Ei, me ei pea, me võime ju siit jätkata, aga noh, paneks mingi tuppa ennast. Kust jätkata? No pool tundi ei, ju aga... tekivad uued asjad. Teha uus ring siin samas või? No muidu ma mõtlesin, et lähme sinna põhisellesse angaari, vaata. No, võime minna. Sealt üle selle estakaadi ja... Võib minna. Oota, aga siis võiks tegelikult proovida minna äkki. Kus kohas see oli? Kas see oli siin samas või? Ja me siit... Kus see oli see koht, kus sai? Aa, nüüd ma saan aru, mis sa mõtled. Jah. Kus see oli see estakaat, kust üle sai? Mhm. Ja siin samas on üks estakaat. Aga see on nüüd tegelikult tagumine estakaat. Võibolla see esimene estakaat oleks isegi parem. Nägi mind. Või lähme siit samast või? Me võime siit ka minna, jah. Siin on vist ainult üks see tainas patrullimas või? Kuskilt tuleb keegi, ma kuulen. Ei, nad on need zombid on kuskil siin igal pool. See, kes seal vasakul on, see näeb ka muidu siia. See parempoolne läks nüüd minema, saaks joosta. Aga näe, siin üks patrulli... Parempoolne stoppas praegu on ju nii nüüd. Nii. Tuleb tagasi. Vasakpoolne läheb minema. Parem poole tuleb tagasi. Vasakpoolne läheb minema. Ta käis kontrollimas, läheb minema. Nii, parem poolne vahib sinna. Nüüd tuleb siit alt läbi. Kui ta siit alt läbi läheb, kas me siis jookseme, kas siis on okei? Ei, ta tuleb, ei, ta peab tagasi minema. Ah, okei. Lähebki tagasi. Nüüd võiks minna. Mis see seal teeb? Ah, see läheb ka ära. Aga üldiselt on nii, et ta näeb meid. Nii, ma olen üleval. Siin peab olema ettevaatlik. Siin on esiteks zombid. Teiseks need tainad näevad, kui nad tulevad ükskõik kummalt poolt. Näe zombi juba.
Ma ei saa tulistada, miks ta ei tulista? Tule eest ära. Aa, mul ei ole relva käes. Ma ei saa aru, miks ta relva käest ära võttis. Ta võttis relva käest ära. Idioot, nagu täiesti idioot. Miks ta relva käest ära võttis, ma ei saa aru? Ma sind ei tulistanud kogemata. Ma ei tea, aga ma sellest aru ei saa, et... No kui sa redelist ronid üles, siis ta võtab relva käest ära. Okei, mul läks... Zombid lõõb mind lööma, kui ma olin pikali maas. Mine, peres, jälle võttis relva... Jälle on relva käest... Tule eest ära! Või tule tagasi! Sa ei suunud. Täiesti homo on see ju! Ja mis sust kasu üldse on, siis kui sa nii loll oled, noh? See perses vend, noh. Ajukäevik. Kogu aeg viskab. Ma ei saa midagi teha, ma parandan. Türade maa! Ma ei... No, jälle! Putsis on jumala, see on vittu raisk. Triidi vajutanud. Aga kutsu mind appi siis, noh, kui sul on... Sa ei saa... Ma ei ka ei tea täpselt, mis sa teed. Sa võid öelda. Kogu aeg paneb relva käes. Ta võiks meelde, et relv on käes. Kogu aeg. Ükskõik millist peale tegevust paneb relva alati kätte. Ükskõik millist tegevust. Kus nagu... Shoot em up game või noh. Come on. No. Võiks nagu aru saada sellest. Relv kätte. Selles mõttes me saime neist ainastest nüüd siin. Jah, et vähemalt hea armor on saab kuri. Vennad on siit käinud, vaata, kõik uksed on lahti. Järgelt vennad on käinud siin. Nii, mis veel parandamist vajab? Ma ei tea, kas me nüüd siin teeme pausi või? Võime teha, jah. Ootan, parandan asjad ära, vaatan, et panen relva kätte, siis logime veel. Kastid tunduvad küll tühjad. Aa, ei ole, näe, Judge 44. Oo, väga hea. Ja binokkel. Saan parandada enda oma sellega siis pärast. Nii, nüüd mul peaks olema asjad terved. Saan selle päeva. Siit on ka mindud, uks on jälle pärani. Kasutas kõik mu toolkiti praegu ära. Mine pekki. Mul on ka toolkiti. Annan sulle. Ei, mitte praegu. Pärast, kui me oleme seal. Lippu tegemas. Ma ei teagi, mis me teeme. Kas me teeme selle korrusel siin puhtaks? Siis on mingi tõenäosus, et nad sünnivad tagasi. Enne kui me lõpuni jõuame. Kuigi need tüübid juba on üles ära tuld. Vist hääle ja kisa peale. Ma arvan, et me võiksime... Mingi ruumi võtta või koha, kus meid kohe tulistama ei hakata või on siin mingi koht siuke? WC või mingi? Me logime välja ju. Ei, no jah, kui me sisse logime, et kohe keegi meid ei ammusta siin. Aa, all on ruum. All on kinnine ruum. Ei tea, noh, selles mõttes. Kui me päris alla ära lähme. No aga lähme siis, ma tulen ka kohe, oota. Mingi pissib mulle pähe. Kristjan, ega sina ometigi. Betoon on vahel. Täna praegu ei tilkunud tõesti. Nii. Vaata, see tuleb sealt just. Ma, no saab teada kohe, kas ta näeb mind või. Ei, ta ei näinud mind siiani. Ta ei näinud mind. Kummale poole ta liigub, nüüd ma ei saa aru. Siin on üks tainas veel. Sa isegi ei kuulnud, kui sa lasid. Sa ei kuulnud või? Ei. See aparaat ei kuulnud. Aga sina kuulsid ju. Mina kuulsin väga hästi. Seda tuba mõtsida? Ei, siin on. Jaa, seda sama tuba, jah.
Läheme siis siia taha. Tule sisse, pane uks kinni ja... Tule ühel pool, ma olen teisel pool. Nii, oota, teeme oma mingid tegevused kähku ära. Kui me sisse tuleme, siis ei pea neid tegevusi enam tegema, näiteks söömine. Kule, Valdi, me teemegi pausi nüüd. Kogu aeg on mälet seda nagu hiperraisk. Ära solva teda, see on nii. Oot, aga öö tuli nüüd, mis kell? Kell 7 tuli öö, on ju? Kell 11 läheb, on, 11 on ikka pime veel, jah. Selles mõttes, et me siin, Emily, pane üles, pane kirja. No, 19.00 tuli öö. Me siin vaatame, mis see öö, sa tead, mis see öö ja päevatsükkel on muidu või? Ei, väga täpselt ei tea. Ma olen nii palju tulistanud sellest relvast. Nii, kuule, kas sa tahad, oota, ma pidin sulle andma need asjad. Mitu kohe? Panen selle kinni. Nii, pidin andma sulle need selle ja selle ja ma pidin sulle andma ju ka selle. Oh, sai täis. Nii, skräppe pidin andma, kui palju sa tahtsid, ma ei tea, kas sa enam tahad üldse või? Jaa, 3 tükki tahtsin kõik, siis on kõik. Oh, kruvi keele, aide. Ma viskan nad korra siia, siis ma saan alla poole tõsta nad. Blokki magasin on tühi. Nii, vaatame korra, kas mehel kõhus on midagi. Me peaks söömisega tegelema. Näitsin binokli. Ja sellele ta ei pane seda summut. Selle loomulikult ka mitte. No vähemalt last olla olemas. Ühed vajerid sain ka, car battery cable sain ka juurde. Oi, see on hea. Nii, mul on nüüd relv on käes, üle pika aja, täis laaditud, laetud. Kõht ja jookik on enam vähe. Nii, ma siis login välja. Night vision kinni, mind menu. Mis te teeme? Kell 8 või? Jätkame. 8 või 9, kuidas tahad? Ei, mitte nii ilja. No jah, kuskil nii umbes, 8. No või, 8, saab rahulikult ära süüa. Ma panen selle salvestuse kinni.